Hola, hoy quiero compartir contigo un cuento que escribí hace mucho tiempo. No es un cuento para entretenerte, es un cuento para recordarte. Habla de unos seres de luz que un día decidieron jugar a ponerse sombreros de colores para verse diferentes. Mientras recordaron que era solo un juego, se lo pasaron genial. Pero generación tras generación olvidaron quiénes eran y empezaron a tomarse muy en serio el color de sus sombreros. Suena familiar, ¿verdad? Porque no es solo un cuento sobre seres en un planeta lejano. Es un cuento sobre nosotros, sobre la ilusión de separación y el camino de vuelta a casa. Mi nombre es Esther Torres Ledesma y soy escritora y terapeuta en Chit Vida Consciente. Acompaño a personas a recordar quiénes son, más allá de los patrones que se repiten. Y escribo porque las palabras pueden ser como una chispa que enciende el recuerdo. Antes de leer, fíjate en algo. Cuando escuches la parte de unos seres, tu mente querrá darles forma. Tienen brazos, tienen piernas. La mente odia la incertidumbre. Este cuento te pide que te sueltes, que confíes, que te permitas no saber, porque solo desde ahí puede emerger el recuerdo. Vamos allá. El planeta de los sombreros de luz. Había una vez, o quizá siempre hubo, porque el tiempo es otro sombrero más, un planeta redondo y luminoso flotando en el vacío. Y en ese planeta vivían seres. Fíjate aquí, como tu mente ya busca una forma, lo que comentaba antes. Tienen ojos, tiene aspecto humano. La mente odia la incertidumbre. Necesita ensamblar lo desconocido con lo conocido. Pero espera un momento, resiste. Vivían unos seres. Eran seres de luz. Pongamos que eran redondos, radiantes, todos exactamente iguales. No había tú ni yo, no había aquí ni allá, solo había luz, una luz que se expresaba en infinitas formas redondas luminosas, como olas en un océano que es siempre el mismo océano. Y durante eones, o quizás solo un instante, porque el tiempo aún no existía, así fue: unidad, plenitud, silencio luminoso y gozoso. Pero la luz, curiosa por naturaleza, tuvo una idea. ¿Y si jugamos? El juego de los sombreros. La propuesta resonó en todos a la vez, porque todos eran uno. Y así, de la misma luz, surgieron sombreros. Sombreros de diferentes colores brillantes, azules, rojos, verdes, dorados, violetas. Cada ser se puso uno. Y por primera vez hubo diferencia. Mira, yo llevo azul y yo rojo. ¡Qué divertido vernos diferentes! Se miraban unos a otros fascinados. Jugaban a encontrarse, a perseguirse, a formar grupos de sombreros del mismo o de diferente color. Reían, si es que la luz puede reír, porque sabían que bajo el sombrero seguían siendo lo mismo, luz. Era solo un juego. Y durante un tiempo, ahora el tiempo ya parecía existir, porque el juego necesita secuencia, se lo pasaron genial. El olvido. Pero los juegos, cuando se alargan demasiado, empiezan a sentirse reales.
Los descendientes de los descendientes nacían ya con sombreros puestos y nadie les contaba que alguna vez hubo un tiempo sin ellos. Nadie les decía que eran luz. Empezaron a identificarse con los colores. Yo soy azul. Nosotros, los azules, somos los mejores. Los rojos son peligrosos. Los verdes no entienden nada. Y cuanto más se identificaban con sus sombreros, más olvidaban lo que eran en realidad. Y con el olvido llegó algo nuevo, el miedo. Miedo a que les quitaran el sombrero. Miedo a que otros sombreros fueran mejores. Miedo a quedarse solos. Miedo a no ser suficientes. Pero no reconocían el miedo, no podían. Porque reconocerlo habría significado admitir que algo no estaba bien, que algo faltaba, y eso era demasiado aterrador. Así que en lugar de mirarlo, lo proyectaron afuera. La construcción de la separación. Para reforzar la ilusión de que eran sus sombreros, crearon estructuras externas. Territorios. Este pedazo del planeta es nuestro. Los de sombrero azul vivimos aquí. Fronteras. Si cruzas esta línea, sin nuestro permiso, eres enemigo. Economías. Mi sombrero vale más que el tuyo. Dame 3 sombreros verdes por uno azul. Religiones. El gran sombrero azul del cielo nos eligió a nosotros como los verdaderos. Escuelas. Enseñaremos a nuestros hijos que ser azul es lo correcto. Los demás colores están equivocados, muy equivocados. Leyes. Quien cuestione el sombrero será castigado. Crearon identidades cada vez más complejas. Subdividieron los sombreros. Había los de azul claro, los de azul oscuro, azul con rayas. Inventaron jerarquías. Construyeron más muros. Y cuanto más construían, más vacíos se sentían. Porque ninguna estructura externa podía llenar lo que habían perdido dentro. La competencia. Desde el miedo disfrazado de orgullo empezaron a competir. Nosotros somos mejores, no nosotros. Pequeñas disputas se convirtieron en conflictos, los conflictos en guerras. Inventaron armas para defender sus sombreros, crearon ejércitos. Escribieron himnos sobre la gloria del color azul, del color rojo, del color verde. Mataban por sus sombreros, morían por sombreros, lloraban por sombreros. Y nadie recordaba que bajo todos los sombreros todos eran luz. Los locos. De vez en cuando un ser se detenía, miraba su sombrero, lo tocaba y se preguntaba, ¿y si me lo quito? Y algunos lo hacían. Se quitaban el sombrero y recordaban, un destello, a veces solo un instante, pero recordaban, yo no soy esto, yo soy luz. Corrían a contárselo a los demás. Escuchad, no somos nuestros sombreros, somos todos lo mismo, somos uno. Pero la mayoría los miraba con horror. Están locos, quieren destruir nuestra forma de vida, son peligrosos. Los mataban, los desterraban, los encerraban, los olvidaban. Porque reconocer que tenían razón habría significado que todo, las fronteras, las guerras, las identidades, el miedo, había sido una mentira. Y eso era demasiado doloroso. Así que seguían peleando. El borde del abismo. La competencia escaló, escaló, escaló. Inventaron armas cada vez más destructivas, bombas que podían arrasar territorios enteros, venenos que mataban la tierra.
máquinas que oscurecían el cielo, llegaron al borde. El planeta, que siempre había sido luz, ahora estaba cubierto de sombra. Los ríos dejaron de brillar. Los árboles, sí, también había árboles de luz, pero eso es otra historia, se marchitaban. Y los seres, atrapados en sus sombreros, no lo veían. Seguían peleando. ¡Nosotros ganaremos! ¡No, nosotros! Estaban a punto de destruirlo todo. El que recordó. Y entonces, en medio del caos, un ser se quitó el sombrero. No fue dramático, no hubo truenos ni relámpagos. Simplemente se sentó, se miró con honestidad y recordó. Recordó que era luz. Recordó que todos eran luz. Recordó que el planeta era luz. Recordó que la vida latía en todo, siempre, incluso bajo los sombreros, incluso bajo el miedo. Y en lugar de salir corriendo a gritar la verdad, ya sabía cómo terminaba eso, hizo algo diferente. Escribió. Escribió cuentos. Cuentos sobre seres que olvidaron quiénes eran. Cuentos sobre sombreros que parecían reales, pero no lo eran. Cuentos sobre el miedo que se disfrazaba de orgullo. Cuentos sobre la luz que seguía esperando, paciente, bajo todas las capas. Los cuentos que recordaban. Al principio casi nadie los leía, pero algunos sí. Y al leerlos algo se removía dentro de ellos, algo que habían olvidado pero que nunca se fue. Esto me resulta familiar. Los cuentos no decían quítate el sombrero, eso asustaba demasiado. Los cuentos decían ¿y si solo fuera un sombrero? ¿Y si debajo hubiera algo más? ¿Qué habrá más allá? Y poco a poco, uno por uno, algunos empezaron a cuestionarse. ¿Y si? ¿Y si? No todos se quitaron el sombrero de inmediato. Algunos solo lo aflojaron un poco, otros lo miraron de forma diferente. Algunos lo cambiaron por uno más ligero, otros por otro más sofisticado. Pero algo había cambiado. El cuestionamiento se propagó, no como una revolución violenta, sino como un susurro, como una grieta de luz en un muro de sombra. El latido. Y los cuentos seguían escribiéndose, porque el ser que recordó sabía que no podía obligar a nadie a despertar. Cada uno tenía su tiempo, cada uno su camino. Pero podía recordarles que había un camino. Y así, en un planeta al borde de la destrucción, empezó a latir de nuevo algo que nunca se había ido, la vida. El latido de la luz bajo todos los sombreros, el latido de la unidad bajo todas las separaciones, el latido del uno jugando a ser muchos, esperando el momento de recordar que siempre fue uno. Epílogo, o más bien una pregunta. El cuento no ha terminado, porque tú estás en él, ahora mismo, leyendo esto, con tu propio sombrero puesto. O quizá ya te lo quitaste o quizá lo estás aflojando. Y la pregunta que el cuento te hace no es ¿cuál es tu sombrero? La pregunta es ¿puedes sentir el latido de la vida en ti? Más allá del miedo, más allá de la identidad, más allá del sombrero. ¿Puedes sentirlo? Porque sigue ahí. Siempre estuvo, siempre estará esperando, latiendo. Luz, vida, pura vida. Fin. O quizá solo el principio del recuerdo. Gracias.